Suïssa, ieu canterai totjorn. Canterai li montanhas, lu chutans de còr, li chubers di campanhas. Alora, bòn an toti e bòn an toi, siguetz toti li benvengudi e toi lu benvenguts aquí a Cantaron. E a Cantaron, aquí siam au còr dau vilatge, siam sus la plaça de l'escòla, avèm l'escòla aquí darrier de nautres, la maion dei maridatges e la maion comuna, vequí, e siam aculhits aquí, avèm doi adjonchs au cònsol de Cantaron. Donc, avèm aquí Eliana, qu'es adjoncha a la comunicacion, es aquò? Bòna, Eliana. Bòna, a la comunicacion, les affaires sociales et scolaires. D'acòrd. E avèm un adjonch encara qu'es aquí, que cau que vengue. Donc, Christian, eu, es adjonch ai festivitats. Bòna. Oui, moi je suis adjoint aux festivités, tout simplement, à la fête et à la joie. D'acòrd. E lo cònsol de Cantaron, coma si sòna? Le maire de Cantaron? Monsieur Gérard Branda. Branda, vequí. E ben, alora, lo saludam, perque es eu que a donat l'autorizacion de faire aquest atalhier de coïna en niçard. Alora, es un atalhier qu'es lo numèro 38, donc fa un moment que si fa. Bon, despí quauqui ans, si fa un còup per an. Lo còup passat èra en Belet, au domani Lo Sorgent de la familha Dalmasso. Donc, encuei, aquest atalhier de coïna si fa dins l'encastre dau festenau que si sòna Vocàlia das Palhons. Alora, Vocàlia das Palhons es pas escrich en niçard, es escrich en gavòt, perque das en niçard fa dei, e palhon en niçard, la S si prononça pas. Donc aquí siam en territòri niçard, donc en niçard faria Vocàlia dei Palhons, vequí, emé la bèla escritura de Ben. La promiera recèpta serà, per l'intrada, serà la pissaladiera. D'en segond, li raiòlas a la carn de bòu, li raiòlas a la niçarda, e en tèrç aurem la torta de blea, mas ben segur la sucrada, perque existe la salada. Vequí. E aüra un mièg litron d'aiga. Pas encara, non. Après, mi dion de metre un pauc de sucre. E après, donc, alors, vequí, vequí. Alors, mèfi. Cau copar d'amont. Vequí, e doi de mai. Vequí. Alora, Christian, auriam da besonh. Ah! Bon, ouais. On fait la pâte pour les raviolis. Eh oui, hein, li bòni raiòlas. Li raiòlas a la blea. Alors, i a de blea e i a de carn. De carn de bòu. Ah ouais? Que una soleta entrepresa sigue proprietària d'un club, hein. Non, non, jamai pron, cau tot metre, eh. Non, non, mais on met pas cela. Eh oui. Très agréable, sentir l'oignon, ça piconne, ça fait pleurer. À part ça, c'est agréable. Eh oui, oui, c'est... Voilà, et tout ça, ce sera mangé en 2 secondes, hein. Bon. Alors, vequí la bandiera dau vilatge de Cantaron. E cen qu'es interessant per aquesta bandiera es que sota lo blason es escrich en niçard, es escrich aut e clar, drech cantar. Ce qui veut dire en français, haut et clair, droit chanter. E veèm que li es un gal qu'es sobre d'una torre, e la torre es sobre d'una montanha. Alors la montanha, si pensam qu'es lo mont Macaron, qu'es lo mont de la comuna, una torre, bessai una torre de l'ancian vilatge de Casternòu Vilavièlha, e puis, donc, lo gal representa la campanha, lo païsan, Aquí èra un luec agricòle, c'est un lieu agricole. Tu vas tout malaxer. Ouais, vraiment. Ah, c'est beau, hein. Oh là là, oh là là, oh là là, c'est incroyable. Oh là là, qu'est-ce qu'elle est épaisse. Moi, oui. Ah oui, ok, bon. Moi, j'habitais une petite ville qui s'appelait Bonn, Annaba. Ah oui. Bon.